En tant qu'architectes et designers, nous avons une responsabilité sociale pour dédier des bâtiments appropriés et environnements pour les personnes avec des besoins complexes, la uh, démentia et l'alcool. Les établissements d'hébergement doivent être d'abord des, des lieux de vie et aussi des lieux de rencontre entre les résidents et puis euh, les familles et euh, l'ensemble des, des citoyens. Mais pour autant, il faut que ces lieux prennent en compte euh, les difficultés. Liés en particulier aux pathologies qu'ont les personnes qui sont accueillies. Aujourd'hui, on accueille en établissement non seulement des personnes très âgées, mais des personnes dépendantes qui ont besoin d'être aidées pour les actes de la vie quotidienne et qui, majoritairement aujourd'hui, sont atteintes d'une maladie d'Alzheimer ou d'une maladie apparentée, qui pour beaucoup aussi ont des difficultés pour se mouvoir, qui ont des risques de chute importants, souvent aussi qui sont dénutrées. On ne peut pas ignorer ces problèmes. Et évidemment, il faut les prendre en compte pour faire de ces lieux des lieux adaptés, mais aussi des, des lieux où l'on vit bien. Et enfin, il faut que les établissements d'hébergement soient des lieux où les personnels euh, aient plaisir à travailler et puissent aussi trouver des conditions qui facilitent leur travail. Et le travail des personnels en établissement est souvent un travail très difficile. Il faut que les établissements d'hébergement permettent aux personnes de garder le maximum d'autonomie en particulier dans leurs déplacements, mais qu'elles puissent aussi prendre des, des initiatives dans leur, dans leur propre vie. Il faut donner cette liberté à la personne âgée, même dépendante, qui vit en établissement d'hébergement. Pour autant, il faut concilier cet objectif de liberté de la personne, qu'affirme la loi d'ailleurs, avec la sécurité. On doit donc sécuriser les lieux, sécuriser les, les déplacements des personnes. On doit limiter le risque infectieux qui est réel en établissement d'hébergement. Mais l'objectif premier, c'est que l'EHPAD soit un lieu de vie, un lieu où les gens vivent bien. Et il faut donc réussir à concilier liberté et sécurité.